Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya, pemirsa YouTube? Ketemu lagi bersama saya Komara Geni. Ikuti terus channel saya. Jangan lupa subscribe. Di sini saya akan mengupas tentang kegunaan-kegunaan tanaman herbal di sekitar kita. Ikuti terus. Jangan lupa subscribe ya. Ikuti terus perjalanan saya dan kita akan kupas tuntas tanaman-tanaman herbal di sekitar kita. Asam Jawa dengan bahasa istilah dikenal dengan Tamarindus indica. Pohon ini meskipun dinamakan asam Jawa, ternyata bukan berasal dari Pulau Jawa, melainkan tumbuhannya berasal dari India. Asam Jawa dinamakan asam Jawa karena sering digunakan untuk bumbu-bumbu masakan orang Jawa. Biasanya digunakan sebagai bahan campuran makanan dan jamu. Kegunaan dari daun asam Jawa ini, daun mudanya yang sering disebut dengan sinom, digunakan sebagai jamu, berkhasiat untuk memperlancar ASI, obat mengurangi radang dan rasa sakit di persendian, mengobati luka ataupun meredakan penyakit rematik. Daunnya bisa dengan cara dilumatkan kemudian digunakan di tempat yang sakit. Bisa juga daun yang muda ini direbus. Jika direbus bisa untuk mengobati penyakit batuk dan juga penyakit demam. Selain itu, kulit kayunya jika ditumbuk bisa untuk menyembuhkan luka, borok, dan juga bisul. Banyak sekali manfaat yang bisa kita peroleh dari asam Jawa ini. Selain biji-bijinya yang enak dimakan, buahnya yang enak dimakan, dan sebagai campuran bahan-bahan makanan juga obat. Ternyata apapun bisa kita manfaatkan, baik itu daun, kulit, dan lain-lainnya. Demikian pemirsa YouTube, semoga menambah wawasan dan pengetahuan kita tentang tanaman-tanaman sekitar kita. Ikuti terus dan jangan lupa subscribe di channel saya, Komara Geni. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.